Chief Conservator of Forest asai hem along voreng anghoi kipi ahok he alo kachethon damthu. Karbi Anglong Autonomous Council pen Phuloni along kacharhe aseke kapangcheng. Kechengsi ningkan hini pen asek ameipi ok kereng Indrasing Enghi amaro along kapaman ponji aphan kachesik kachedang pon. Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Ingnam raikom asai kam along penang arni pen ahok he voreng anghoi kipi alo keklang ajok ahok akangsai nangpipi nangji lapen voreng anghoi pen nangpachoklem long nangji pu voreng anghoi kelong alo che-ot krai atum pen kehang pado. Voreng anghoi kelong alo che-ot krai aphi anta asai pachoklem longledet. Lapen abainong kelongledet ajok aphong aphong choningri-et aphi anta thangnat alamthe ta kelongledet ajok KATSSA hamphang atum pen japosi ahok he voreng anghoi alo do-an Chief Conservator of Forest asai hem along PCCF Suri Srinivasa IFS arideng pajirta. PCCF SS Rao IFS pen pherangke atum aphan kapachini ateng ke appointment alo do-an ta aron pen keklem kali. Karbi Anglong Autonomous Council atum chinine pin pensi appointment alo kipi. Lake illegal lo. Seta kedukdet arat atum aphan matha nangkok apotsi rap nangkokji. দিছিলে, এতিয়া গম পালোঁ যে illegal appointment. সেই ইলিগেল এপইণ্টমেণ্টৰ যিবোৰ ডকুমেণ্ট আজি আপোনাক ছাবমিট কৰিছে এখেতসকলে, এটা বিশ্বাসত বা মৰমত, এতিয়া আপুনি ইয়াৰ ওপৰত কেনেকুৱা ধৰণৰ ষ্টেপ ল'ব ছাৰ? এপইণ্টমেণ্ট যেতিয়াই কৰে, এটা পোষ্ট হ'ব পাৰে, 100টা হ'ব পাৰে, 1000 হ'ব পাৰে, 1 লাখ হ'ব পাৰে, এটা প্ৰচিজাৰ আছে। যিকোনো এটা পোষ্টৰ যদি এপইণ্টমেণ্ট কৰিব লাগে, দিব লাগে, এডভাৰটাইজমেণ্ট দিব লাগিব print and electronic মিডিয়াত। তাৰপিছত এপ্লিকেশ্যন আহে, এপ্লিকেশ্যনকেইটা স্ক্ৰিনিং কৰে, স্ক্ৰিনিং কৰি যিসকল এলিজিবল হয় তেখেতসকলৰ কাৰণে পৰীক্ষা পতা হয়, ৰিটেন টেষ্ট বুলি যিটো কয়। তাৰপিছত যিসকল তাতে কোৱালিফাই কৰে, ভাইভা বা ইণ্টাৰভিউ, অ'ৰেল যিটো হয় সেইটো কৰা হয়। তাতে যিসকল কোৱালিফাই কৰে, মেৰিট লিষ্টত মানে চিলেকশ্যন হয়। কিছুমান পষ্টৰ কাৰণে কিছুমান টেকনিকেলো কথা আছে, যেনেকৈ ৱাকিং টেষ্ট, তেনেকুৱাও আছে, এইবিলাকো পঠা যায়। তাৰপিছত এটা লিষ্ট বনায়, এই লিষ্ট এটা বনোৱা হয়, এইটো মানে ফাইনেল যিটো লিষ্ট হয়। এই লিষ্টটো বনাই দিয়াৰ পিছত কাউন্সিল অথৰিটিলৈ পঠোৱা হয়। কাউন্সিল অথৰিটিৰ পৰা এপ্ৰুভেল লোৱাৰ পিছত এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰটো ইছ্যু কৰা হয়, যিসকল মানে ফাইনেলি চিলেক্ট কৰা যায় আৰু মানে। এইটো হ'ল মানে প্ৰিছক্ৰাইব প্ৰচিজাৰ। এইটো কোনো মানে আমাৰ অসমতে হওক বা য'তে হওক, এইটো মানে ফ'ল' কৰিবই লাগিব। এইটো মেইন কথা। কিন্তু আমি যিটো দেখিছোঁ, ইয়াতে যিসকল আমাৰ এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰ পাইছে, মোৰ তাত ইয়াৰ আগতেও কিছুমান আহিছে, মই আমাৰ বন্ধুসকলকো কৈছোঁ, এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰটো দেখিছোঁ, কিন্তু একো প্ৰচিজাৰটো ফ'ল' কৰা হোৱা নাই। গতিকে এইটো এটা কথা। দ্বিতীয়তে, কাউন্সিল অথৰিটি এইটো গমেই নাপায় এই কথাটো, যিহেতু মানে যিমান এপইণ্টমেণ্ট হয় কাউন্সিল আণ্ডাৰতে কাম কৰে। কাউন্সিল আণ্ডাৰত যেতিয়া কাম কৰে, দৰমহাটো কাউন্সিলে দিব। কাউন্সিল যদি দৰমহা দিয়ে, তাৰ কাৰণে বাজেটটো লাগিব। এইবিলাক কথা একো কাউন্সিলে নজনাকৈ ইয়াৰ পৰা এই অফিচৰ পৰা এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰটো দিয়া হৈছে। এইটো ইলিগেল, এইটো লৈ কোনো ডাউট নাই। কিন্তু এইটোৰ কাৰণে আমি দুখীয়া মানুহক আমি মানে আমি কষ্ট দিব নোৱাৰোঁ আমি, আৰু সিহঁতৰ কাৰণে আমি মানে এইটো কিবা পাৰিলে আমি হেল্প কৰিব লাগিব। গতিকে ইতিমধ্যে কাউন্সিল অথৰিটি গোটেই কথাটো গম পাইছে, বুজিও পাইছে, আৰু মই জনা মতে এটা এনকুৱাৰী চলি আছে। এনকুৱাৰী ইয়াতে কিবা মিটিং চিটিঙো হ'ব পাৰে, মিটিঙো পাতিব পাৰে, আৰু ডেফিনেটলি কিবা ডিচিশ্যন হ'ব। আৰু কম্পিটেণ্ট অথৰিটি কাউন্সিলৰ নিশ্চয় এটা favourable Lasi laso alam aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum chinilo. Neli kachini ateng ke katarlip asai padobomlo. Illegal appointment along pen aron ateng klemsi pachok unji mane lapen tovar doji ma pusi langbomlo. Lapen kedukdet arat atum aphan matha pen avarsai keme longji pusi ning thedo pusi pachini. Karbi Anglong Autonomous Council pen Phuloni along pini pen kacharhi aseke pangcheng pontanglo. Karbi Anglong Autonomous Council asarku arum along kedo jutang asaikam pen Phuloni Harmon Club along pini pen kacharhi aseke kipi pangchenglo. Hithi ruini an kapadoji laso aseke Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Killing pensi ingpuponlo. Kangpu amei along Council jutang asaikam a Deputy Director Rani Terangpi lapen kethe keding atum chetongdun. Kithi dam ta lun lo, dah laso kelun abang ke apor longver de, mentuni pen chot. Lasi non abang ke dak ke workshop bikoklo, workshop bilo pulo tangte hodai ta charhi longpo, 10 din, 15 din bom charhilo pulo tangte penang an ke thekpo, ba ke thektang dunsi kong. So office melan sose pathek thui aphansi, netum rak ke bobilo, lasi khei kangthim kachipudun pulo tangte lahai kethek kebai par, lapen ke jutang jubat, niyom niti, lahai abang ta lahai kecharli dorkar lo. Kali pute itum adhorom, jutang ahormu ta ridetpo, lavirlo pulote khei isi Karbi akhei puta chethanung avarsai mate ajakong chelonglo, lasi laso school abang ke opening lo. আমি ৱৰ্কশ্বপ পাতিছোঁ ডিপাৰ্টমেণ্ট ফালৰ পৰা। এইটো ডিপাৰ্টমেণ্টটো cultural affairs department পৰাহে আমি পাতিছোঁ। আমি বছৰত আমি এনেকুৱা ৱৰ্কশ্বপ তিনিটা চাৰিটামান পাতোঁ। তিনিটাতো আমি উইদিন কাৰ্বি আংলঙত পাতোঁ আৰু এটাতো আমি আউটছাইড কাৰ্বি আংলঙত পাতোঁ। আজিতো আমি ইয়াতে কাছাৰহে আৰু চেৰে, চেকো, পুলুক বুলি এই দুটাহে আমি ৱৰ্কশ্বপটো পাতিছোঁ। কাছাৰহে হ'লে আমি কাৰ্বি সমাজত বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট আছে। আমি মানুহ ঢুকালে এইটো গান নাগালে আমাৰ মানে আমাৰ আত্মাটো শান্তি নহয়। শান্তি নাপায়। এইটো কথা, এইটো আমি বিশ্বাস কৰি পেলাই আমি চবেই এইটো কাছাৰটো জানিব লাগে বুলি ভাবি পেলাইহে আমি আজি এইটো ৱৰ্কশ্বপটো পাতিছোঁ। আৰু চেৰ' চেকে কিলিপটো এইটো আমি চমাংকান হ'লে আমি কি কি কৰিব লাগে এইবিলাক আজি Ining karong abang ke lapulo, lo upen ta chethanlo, dak Phuloni homosti along neli hem asi Chomangkan do, lasi Chomangkan aputhak si ladak pini program do, laso program abang ke isi abang ke kacharhe, isi abang ke sere seko ko laso aputhak, mane kibu keleng kesoi keret labangso atum pen arloso atum aputhak. Neli kamatha abang ke penang abang ke konane si kopisi mane laso aputhak abang ke mane experience avepin lang. Puvoiphit sitame laso aputhak ladak nangkedo pon ining arong olo lasi kacharli atum ta charli longpo lapen neli hem a-Chomangkan abang sitame dak masi monit atum aphan ma ke, keklem kedam atum aphan sitame ladak si long-et. Lasi ning arongpiklo laso aputhak pini ladak a-program kebilong apot ke department atum aphan ta choro-un-e non department pen principal ta dojo kachingki meso kali principal ta ako bang rori Anpen penang an alam akam abang ke alang kirim do, principal sitame, lapen ako nilong apu director ta do, lapen baideo ta do, lapen ladak film a-director ta do, kadokave do pini ning aronglo, lapen hem akam ta kadokave aphan ta rong rat atum aphan ta nangkachetongdunji aphan non pensi mane chethan. Ne pi alam ne chinghon chenam pu athepi enponsi Nihang Longri Karbi Lammet Amei ahin pen paterpi ponsi kechengsi ningkan hini pen asek ameipi non kevangji Arkoi niphai 13 lapen 14 apharman aphan ok kereng Indra Sing Enghi amaro along kapaman ponji aphan Tirikam Amei ahin pen kachesik kachedang pon abirta nangle. Lammet lamchong kapachan ponji aphan Karbi Lammet Amei ok kereng aro akerap enponsi Nihang Longri Karbi Lammet Amei chepaterpi ponsi non kevangji Arkoi niphai 13 lapen 14 arni Indra Sing Enghi amaro along kapaman pon along Tirikam Amei ameiphu Gulap Kro ahin pen lammet lamchong kachinghon abangphu abangphi atum aphan bangso arni kachetongdun-etji aphan choningri pon. non chenam Pathepi enponsi, Karbi Longri Lammet Amei ahin pen patirpi ponsi non kevangji Arkoi 13 lapen 14 apharman aphan Nomati constituency keparlo pon ladak Okereng ahavar along masi dolo, ladak Okereng pathu aklam along masi non kevangji Arkoi 13 lapen 14 nini apharman kechengsi ningkan hini pen esek ameipi kepaman ponji adim along masi na dolo. Non nanglitum aphan nangpaklang ponji labangke kechengsi mate kelut poncheng adon rilo, lake ilitum jutang juban along ke ilitum la traditional a-gate pusi pulo, alang laso a-gate along pen nangpaklang ponpo, la neli jirpo aphan paklang pon ingtung ladak penang an ladak pangthir pon bom asonsi thek ponlong. Nepi alam ne chinghon chenam. Nihang Longri Karbi Lammet Amei aro ningkan hini pen ephong si conference non asek amei non kepadoji aphan non laso achiklo mate Arkoi achiklo niphai 13 pen 14 mate penap pen penapdik dak do-ikpo. Lasi kisik kedang akam an pusitame nangtum the-ilonglo, prai 90% ke complete lo. Lasi baki asap so finishing mari nang dolang labangke. Nongve angbong patang-etpo. Bangso ameipi along la aro ro ko-an bak chetongji? Dak Nihang Longri Karbi Lammet Amei laso arum kedo aro lake 11. Si aro tin pen bangkep bangkep delegates vangji. La nelitum la reception abangke penang arni kangsam pensi reception chengpo. Baji 5 pen. Lapen lasi lalo, latum aphan kedo kethak pusitame, adim klong sitame siki siki kedang satang-iklo. Bangso arni aphan komat aphansi chopha pon? Rat ameipi lake 14 arni si dopo, 14 arni. Labangso arni nelitum chief guest abangke ilitum akehai dak ilitum MLA Dorsing Ronghang sir si nangchetongpo. Lapen ako phapangjang alohi sitame ilitum dak local MAC mate EM akehai Ritesh Enghi sir nangchetongdunpo. Penap pen penapdik mate 13 pen 14 laso achiklo la nini conference along kadokave Karbi arat do-an, rongber rongthak, tebok terai pen chenglok, khelo pen adim pen sitame aphai ansose dak nangpabatdunji aphan neli kadokave arat aphanta neli ahin, Tirikam ameiphu ahin pen kadokave aphan choningri-iklo. Lapente jongsi ingsamjin pen chun pame kalo pulo tangte kejutsi arni 14 arni, arni kangsam ilitum lunkan amalin sitame nelitum si sik pon do. Halaso lunkan amalin along abangke ilitum kachinghon nai angjir lunsepi Nitu Timungpi alangli sitame dak nangchetongdunji. Lapen ako dothulang cheparjan bangphi nongnam chethang klong Kiron Ingtipi sitame ilitum along chetongdunji, alang sitame kekan sitame aning karong chipidunji. Lasi ako dak local artist atum ta dolang, Sarmon Kro, Bhoben Engleng, lasi kadokave sitame dak ning arong chipiji, lasi kadokave sitame dak nangchetong unpetji aphan neli puthot choningri-iklo kadokave. Kenep tanghu lapen aron re atangka kehangpo akoi pen Sri Mangal a-showroom ahemphu Nishan Jain pen banghini KSA asongja atum aphan lamhoi kipi aphuthak KSA ahin pen ningduk chepaklangsi pinrem pon pusi KSA ameiphu Thomson Rongpi pen pini Lumding Road methang asahem along pherangke amei ahut pangdak pon abirta nangle. Pini nelitum laso press meet aphan abangke damtang tarik 5 laso achiklo, January achiklo tarik 5 Diphu bojar along Nishan Jain pu inut businessman, latum abangke Sri Mangal adukan si latum do. Latum angbong pen inut banghini KSA klem atum alam kedo pu alam pensi pini laso press meet aphan. Ta Sri Mangal pulote pini le lale lam kimi kali. Sri Mongol alam ki ke aphrang ta do. Mentune ke poisa chenepchek alam ki. Mentune ke longle phelang kenam, illegally longle phelang kenam hem chikim lahai alam ki ta do. Mentune ke itum Nissan Jain pu abang, mane ahem asor aphan jume juno message ketok pen bojar angbong ada keso lahai alam ta itum anchilong. Si non ta lason isi alam pen KSA atum aphan kidnap pen extortion lahai alam ki pensi KSA atum aphan ke case isi pabomlo. So apot pen itum arjulonglo, itum exact lam itum longlelang seta itum laso alam arjulong pen itum ningduklo pen condemn pen itum a KSA along pen inut Rakesh Terang, Diphu District Committee a Secretary lo, alang men dokok ajoine si nelitum KSA pen abangke alangphan temporary non abangke nelitum suspend si nelitum pipon. Nelitum laso angbong pen nelitum alangphan suspend lo seta dak nelitum arpu ke pasuntuk kalilang. Si nelitum non nelitum ala along pen ta nelitum ta inquiry bi. Nelitum inquiry dobom pen jongsi nelitum jitia clue longlo pute nelitum rat athengno laso alam nelitum paklangji pen law and order atum aphanta laso alam nelitum law and order aphanta nelitum paklangji. Si pini nelitum kipu kangtung abangke Karbi Anglong penang an atum dak sex racket do, keplang keplang poisa ke-ong atum lahai arloso kenam lahai do, lahai aphan ke nelitum pini laso media athengno laso press meet pen nelitum condemn pon. Si kevangji arni lason cheman medet nangji, kevangji arni lason cheplang pedet nangji pusi nelitum KSA pen rat ada athengno atum. Si Nissan Jain atum pen KSA banghini klembang atum kachepho alam ki pen abangke nelitum pini atum athengno condemn pamelo pen KSA, lake KSA pen ketoi kepinkhat alam kali apotsi alangtum aphan ke arpu pen pasundet kali seta temporarily ke suspend pon. Si pini kadokave alam paklang-et mo ave seta alangtum aphan ke nelitum ahin pen suspend lo pen kelong an abang ke nelitum kevangji arni pini lone penap lone seta nelitum jongsi approve longlo pulote labang ke nelitum ke Sri Mongol dukan abang ke alangtum aphan ke seize det nangji, latum aphan ke non le lam kimi kali pusi latum kebok thap tahai KSA atum aphan. Latum amethang alam kachepabinji aphansi lahai extortion, kidnap lahai alam ke kipu tahai pusi monit lam klanglo pulote laso alam alangtum athengno nelitum vanpo, rat athengno vanpo, law and order athengno ta nelitum vanpo pusi pini alomso press meet kepha, laso kepha pen nangtum chetongthe apot choro pen neli pini press meet ko-an ta chetongpo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dhen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Bokolia Police Station keparlo Thekerajan along police pen dokait atum angbong kachetengkheng ajok dokait inut apran kedam. Kedamtang Arkoi niphai 11 arni Thekerajan along dokait atum dokait keklemji aphan bidi kachepachoi abirta Bokolia Police Station OC pen birta longsi adim aklong along palidunsi khangdunlo. Seta kesang sedet ajok hele pen che-aplo. Hele kache-ap ingtondet aphi police atum adung patebok damlo. Inut areng ahu keso lapen ajo amat anut kaprek atum ke kat-etlo. Inut areng ahu keso aphan theklongsi tongsekot pen se kelang dam aphan ponlo. Seta apran damjuilo. যোৱাকালি বকলীয়া থানাৰ অন্তৰ্গত থেকেৰাজান অঞ্চলত অ চি বকলীয়াই এটা খবৰ পায় যে এটা ডকাইতৰ দলে মানে এটা কিবা ডকাইতি কৰিবৰ কাৰণে এটা কিবা প্ৰিপেৰেশ্যন কৰিছে, কিবা এক জেগাত গোট খাব। গতিকে অ চিয়ে এটা পাৰ্টি লৈ ৰাতি ওলাই যায় আৰু নিশা প্ৰায় 1:30মান বজাত তেওঁলোকে এটা অঞ্চলত তেওঁলোকে এম্বুছ পাতে। আৰু তেনেকুৱাকৈ থকা অৱস্থাত কেইজনমান যুৱক তেওঁলোকে অহা সেইখিনিতে সন্ধান পায় আৰু ৰখিবলৈ তেওঁলোকে ইনষ্ট্ৰাকশ্যন দিছিলে। নৰখি পেলাই ইটো পক্ষৰ পৰা গুলীচালনা হয় আৰু পুলিচে নিজৰ ছেল্ফ ডিফেন্সত তেতিয়া গুলী কৰিবলৈ বাধ্য হয়। কিছু সময় exchange of fire হোৱাৰ পিছত গুলীৰ শব্দ নাইকিয়া হয় আৰু তাৰপিছত জেগাটো চাৰ্চ কৰি পেলাই এজন মানুহ ইনজিয়ৰ্ড অৱস্থাত পোৱা যায়। এটা .22 পিষ্টল, এক ৰাউণ্ড গুলী আৰু কিবা কিবি নথি পত্ৰ পোৱা গৈছে। আৰু বাকীকেইজন লোক আমি সন্দেহ কৰিছোঁ যে আন্ধাৰৰ সুযোগ লৈ পলাই গৈছে। আৰু তেখেতক ইমিডিয়েটলি হস্পিটেললৈ অনা হয় আৰু হস্পিটেলত অনাৰ পিছত তেখেত মৃত বুলি ঘোষণা কৰে ডক্টৰে। আৰু পিছত জানিব পৰা গৈছে যে সেই ব্যক্তিজন শ্বহিদুল ইছলাম, তেখেত এজন কুখ্যাত ডকাইত আছিলে আৰু তেখেতৰ বিৰুদ্ধে বিভিন্ন ধৰণৰ গোচৰ ইতিমধ্যে ৰুজু হৈ আছে। আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাতে দুটা কেছত তেখেতক প্ৰয়োজন হৈ আছিলে ডকাইতি কেছত। ঠিক তেনেদৰে হোজাই আৰু নগাঁৱতো তেখেত বেলেগ বেলেগ কেছত তেওঁক প্ৰয়োজন আছিলে। গতিকে যোৱাকালি এই অপাৰেশ্যনটো হৈছে। ছাৰ, যি ঠাইত এই ঘটনাটো ঘটিলে, সেই ঠাইখন কি? থেকেৰাজান। তেওঁৰ ঘৰ? তেওঁৰ ঘৰ হোজাইৰ দেৱস্থান বুলি আমি জানিব পাৰিছোঁ এতিয়ালৈকে। এই সঠিক তথ্য এতিয়াও পোৱা নাই। কাৰ্বি আংলঙৰ আগৰ ৰিলেটেড কেছকেইটা কি আছিলে, ছাৰ? সেই তথ্য আপোনালোকক পিছত দিব লাগিব, কাৰণ আমি এতিয়া গোটেইবিলাক চব সন্নিৱিষ্ট কৰি আছোঁ। .22 pistol lapen inut apran kedamjui amen lake Sahidul Islam, Hojai Debosthan arong asor pusi pachini. Karbi Anglong district arlo sonsi case do lapen Nagaon pen Hojai along ta apran kedamjui Sahidul Islam akaprek kaprek a-case ta do pusi Karbi Anglong District SP Sanjeev Kumar Saikia pen pherangke atum aphan pachini. Kethitang abang arpum aphan Diphu along vansi postmortem keklemji aphan pontanglo. West Karbi Anglong Kheroni along kapaman pon Bhogali Mela pini pen nini kechok arni drawing competition, extempore speech, dance competition, beauty pageant, cultural program lapen credit camp mesen pen kapaman pon abirta nangle. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun West Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Barua, ACS, Sasikanta Timung, Project Director, Moniram Ronghang, Social Worker, Rishikesh Bhorali, Manager, State Bank of India, Jirikindeng, lapen Self Help Group pho atum aphan lakh pho pho tangka DC arideng pen pipajirpo. Bhogali মেলাখনত আহিলে, তাৰপিছত আপোনাৰ অনুভৱটো কি আৰু কি আশা দেখিলে ফেষ্টিভেলৰ ওপৰত লৈ পেলাই? ইয়াত হৈছে কি যে প্ৰথম হৈছে যে প্ৰথম মই যেতিয়া জইন কৰিছিলোঁ, হয়। তেতিয়া ধৰক 500মান SHG আছিলে। আজি যদি গম পালোঁ যে 2700 ওপৰ SHG হৈছে। আৰু তেখেতসকলৰ ধৰক যিখিনি সবলীকৰণৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ যিখিনি লোন পাব লাগে, বেংকৰ পৰা ব্যৱস্থা কৰা হৈছে। হয়। আৰু national rural livelihood মিছনৰ পৰা তেওঁলোকক ব্যৱস্থা কৰিছে। তাৰ কাৰণে তেওঁলোকে, কিন্তু তেওঁলোক আগবাঢ়ি আহিছে। সেইটো আপুনি এটা ভাল, হয়, লক্ষণ হয় আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ কাৰণে। আৰু এটাই মই অনুৰোধ কৰিম যে যিখিনি আমাৰ ধৰক অৰ্গেনিক প্ৰডাক্টছ আছে, এইখিনি যদি আমি মাৰ্কেট লিংকেজটো ধৰক আমাৰ ওচৰৰ চহৰখিনিৰ লগত কৰিব পাৰোঁ, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকৰ আৰু লাভৱান হ'ব। আৰু লগতে আমাৰ যিখিনি প্ৰডাক্টবোৰত ডাইভাৰ্চিফাই কৰিব লাগিব। হয়, হয়। যাতে আমি বাহিৰৰ বজাৰখন দখল কৰিব পাৰোঁ। তো সেইটোৰ বাবে মই তেখেতসকলক অনুৰোধ কৰিছোঁ, তেখেতসকলে পৰৱৰ্তী ব্যৱস্থা কৰক। এনে ফুড প্ৰচেছিঙৰ ক্ষেত্ৰত যদি ইয়াত ব্যৱস্থা থকা হয়, তেন্তে মহিলাসকলে আৰু বহুত উন্নত হ'ব পাৰিলেহেঁতেন। ফুড প্ৰচেছিং ধৰক, এতিয়া আপুনি যদি মেঘালয়ত যায়, মেঘালয়ত তেওঁলোকে চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকেও কিন্তু এই সৰু সৰু কিছুমান পেকেটিং কৰি তেওঁলোকৰ পেকেজিংটো খুব ভাল হৈছে। তেওঁলোকে ফুড প্ৰচেছিং কৰিছে, গতিকে আমাৰ ইয়াতো ফুড প্ৰচেছিং কৰিব পৰা ডেফিনেটলি ইয়াত খুব মানে আছে আৰু তেখেতসকলে পাৰিব। আপুনি আশা কৰিছে যে এই চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ জৰিয়তে তেওঁলোকে স্বাৱলম্বী হ'ব পাৰিব? হ'ব পাৰিব। আৰু অলৰেডি আপোনালোকে দেখিব যে আগতকৈতো আমাৰ যিসকল মহিলা আছে, তেখেতসকল স্বাৱলম্বী হৈছে। আজি যিসকলে ঋণ পাইছে, তেখেতসকলে আৰু এই ক্ষেত্ৰত কাম কৰিব পাৰিব, তেখেতক বেলেগকো উৎসাহিত কৰিব। ঋণৰ ক্ষেত্ৰত আপুনি আৰু কি আহ্বান কৰিব যে সময়মতে পৰিশোধ নকৰিলে? তেখেতসকলে এইটো সময়মতে পৰিশোধ কৰিব লাগিব। আজি আমাৰ বেংক বিষয়াসকলে কৈছিলে যে বহুত ধৰণৰ ইঞ্চুৰেঞ্চৰ ব্যৱস্থাও আছে। সেই ইঞ্চুৰেঞ্চ মানে একদম ন্যূনতম আপুনি এটা মূল্য দিব লাগে, বছৰি 20 টকা দিব লাগে, নহয় জানো? তেনেকুৱা ধৰণৰ সেই ইঞ্চুৰেঞ্চখিনি তেখেতসকলে যদি পৰিয়ালৰ কাৰণে কৰি থয়, তেতিয়া ডেফিনেটলি তেখেতসকলৰ খুব লাভ হ'ব। এইটো বিষয়ে তেওঁলোক সজাগ নহয়। গতিকে আজি তেওঁলোকে এই বিষয়ে অলপ ইনফৰমেশ্যনছ পাইছে। মই ভাবোঁ যে পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত আৰু আমি মানে আৰু আপুনি আৰু ভাল Roni football pathu aklam along SLM West Karbi Anglong atum Bohagi Mela 2024 patalon dolo. Ladak kadokave thomkep SHG group atum methang methang ahormu keselam han hai kejor dak patlang lo. Ron ke lapulo je menon methang lahai akam jam ta methang sop cheklem nangpo. Kejor kepi kadokave dak pin pen methang kosonsi charjap thekji, apenang aphan pin pen kosonsi methang charjapji, especially so atum osomar pathe pen chengno pensi kelang nangpo. Self sufficient pu alam English pen si thangbangji an dak osomar atum kethek dingji aphan itum ahin pen bor-i lo. Dak almost 30,000 SHG member dak dolo, itum West Karbi Anglong lo. Atum aphan itum ahin pen bor-i lo. Anuttin SHG group a-member atum aphan lakh kuti kosonsi kepamon nima, si sorkar ahin pen ke an ke loan pen chenglok, revolving fund pen chenglok, kadokave ta itum pon bor-i bomlo. Development block atum pen pini kra. Development block along abangke, especially livelihood pu alam lo, latum aphan pukri kecheng pen pukri kihu, angpal kuri, narikoi pen fishery arong peji ahin pen development block pen ta, latum aphan economic activity aphan itum keding dolo. Lapu-an si nondet ke non biogas plant pulo. La chanong ahi pensi gas pen LPG namne pin pen chanong ahi pen jitu gas keselam aphan anjutun meji aphan. Laso aphan ta isi isi block aphan isi isi model pu self help group aphan bipon dolo. Lasi la non la January mass la do scheme pakas. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-an si kangton-iklo.